Un cliente nos ha traído el portátil porque se calienta mucho y hace mucho ruido. Vamos a verlo. Bueno, le hemos quitado los tornillos a la refrigeración porque posiblemente puede que tenga problema aquí. Vamos a renovar pasta térmica y vamos a ver cómo se encuentra la refrigeración. Y efectivamente ya vemos como tiene ya polvo aquí acumulado que puede ser motivo. Vamos a hacerle una limpieza, vamos a renovar pasta térmica. Sorpresa, había un tornillo en el disipador del portátil. Este también puede ser un problema para ruido. Vale, ya tenemos el portátil con una mejor temperatura. Le hemos limpiado, como habéis visto, la refrigeración, le hemos puesto pasta térmica al procesador